Nggak bunyi. Kurang kerjaan kau ya, Kup. Sini. Sini. Inilah burung kurang kerjaan begini nih. Nah. Baru upload nih. Burung kurang kerjaan. Ini namanya burung kurang kerjaan. Nah, burung kurang kerjaan. Burung kurang kerjaan. Ya senang dibilang gitu tuh. Hei, burung kurang kerjaan. Kenapa itu? Ya. Mainin aja. Sudah, burung kurang kerjaan. Nanti dia viral lagi burung ini.